Aku beli pi baru ki perlu ki baik gihap ki barit ki samla ki long kemi ki long kepas ai sian pan ngapiang sebagai pi sya kan ki YouTube channel banker karngor ukai to roi perlu baik mentak sini adon ha kan ke studio ada pilaban ini ke studio jong iwe ni ki director bala pau jong kan ke jelah deh hoi ibala direct kum ya ka film kandailat film jing im bat ki we de mo ban tip khambha shpang jing i aling ni le ban ye keren ban i mentah Prof yang ni don ya ini deh director bala pa ba jong kani jela jengi iba kiki garot ada ya to kumno pilong biang sai klanyong ya biang ada to sutonat ngaklanyi ngaru ada to mata bla chen poi gatlang tangala apong ndang ni jaket kam ngaru kumi ada to ini keren kendiat ka ba dei ba kani ka kam direct ko jong pi mo ti kumno pi poi ya kani kam direction ko jong pi ka ba penwan hianga banlong ban direct ye ki film gade na yeng na sami ai man sim na kimi pa dia kum ta mo hai te na do kan osnami ai pila don ni sap na do dang red na kumno ngasdang te do dang red hi la boni ki video ba ngala ju persang dang ba syong ba ngampat sula ban penpau kita nama ba gade dang ka jing persang jonga mo te hadin nang tu pade te hapdeng kita kuntu ngala adap khatsan khandusnam gitu ngala persang hi ban sedang direct ka hot kedai mta teglen tamo ada to habai dei bagni ge kam ban direction e philek dagi jingpule na gumna haswa ban pois kita ge jingpule ngala sedang direct shwa ka film ka bade kum ka put imaya so ban lek ya ga ni ge jingpule phila la direct rui ga wei film hai bagaimana dang goi kedai lightly kedai put imaya so ban lek ge jingpule phila direct lightly film lightly hai kedai put imaya nang ta umkhmat nang ta sasisen tamba gini lightly padengi ni pen ka content bang use sang tu kedai da content jantia kedai ka film jantia hai te hadin jung ni film phila lek rui ga jingpule hai te hadin nang tu mas ndap hikini te ngala lek ka ngala sedang pun pule ya ka jong ka film ha Anthony's juga mass communication okay ha dal adap yang di jingpule pat ki film yu phila te hadir nang tu hapedeng ka jingpule jonga hi ngala direct ya ka film pengop hapedeng ka jingpule phila direct ya ka pengop ka tu ka film pengop bala ada pelat hai te nang ta gani ka film pengop padeng ila le hidak tin kasi kumba ngatrai baro hi kilai bon gi pai ba jing kilai pai hai pelak po biju mo hai masuk kala hit ba dai kum tai kan nolak kamai gitu kan nolak ye kata te ban penpau te mlong mo nama ba kabiang bet dan bok nang ya kif orang ni ka hai to ngapana ru ba pinle igani ka film ba karteng kadau mo ti habai de igani ka film kadau pilaya ke shooting na gumnan ya gani film kadau ngila sedang kumba spotli ki scene tinggi plan ban pendep borok khai full ya ka film de last week December pendep to habai de bat kani ka film kadau ngabana ru ba pidon kam ya inong roi kan thai mo hai ngabana ba pin pelong ka audition ngin pelong audition ka ta ka audition ngin pelong khasi national darbar hall khasi national darbar hall mau khar hai mau khar hai okay gini ga audition pin pelong kan utarik ya gini audition ngin pelong ka arkandai tarik bat ka por gade kharwei baje arphu khandai tarik ka por kharwei baje hai te ya gani ba ngizdang kharwei baje te ban penkut pade ngim lar banong nama ngin paikat kumjing wan jong ki mut pile audition tang iki kan thai mo tangi kan thai nam tai actress mo hai nam ta actress ale to pelok be pi ki be don sap ban ruai ki kan thai de gi baya biang rendang gi baya pena ban ruai saiwan ketika audition ka arphu khandai tarik jong nui banai no bombar mo hai arp khandai tarik jong nui banai no bombar ka por khatwei baje hangte hapo khasi national darbar hall maukhar wat penleno ya kane ka kabu kaba nakaliang jong iki garot bat ka production ka jing ki ai kani ka lat ep ban wan le ya ka audition ban yo ban roi kani ka film kadau mo ada to sung tonat la yo ban keren ep nang kiu seprang moi kani ka sap ko ba pidon nang yai le tup top bet bagi pai ba jing dunia mo ai ka jing kerjaan pi pelok be kublish bo ti pelok be gitu kilong je keren bat iba kiki garot hoi i director bala pau jong gani ke jela hoi ti pelok lada don pi ki badon jing tmu ban wan cha kani ka audition hoi sakol ya uni number
708-562-0216 hoi sa kontak yêu ni number kenang ba na kaliang jong ka Kiki Garo Studio kin senya pi ya ka wei ka sampul jingruai pa pen ruai ha ka tu ka audition ha tu singi bat ru hoi kane ru kalong jing bentip pi pa lo i ka bai form nam ta kani ka audition ka long san pho tengka hoi tang san pho tengka saiwan ban ya shimenta ha kani ka audition kalat ya pi kiriu don sap hoi tina kalian jong au ban kier khar ngor sai sen part ke jing khublai pi baro bat ya pi ki palok ki bam pat subscribe wat klet ban yon subscribe ya kani ka channel ban kier khar ngor u kaitor khublai shibun khublai ka por ba kordor ka jong pi